Welivi, amen. Sesizwile izindaba zombuso omkhulu, masidele, masidele okomhla, samkelo kwezulu, samkelo kwezulu, thina sonke la, thina sonke, sonke simenyiwe, menyiwe ukuze thini ndi ukuze thini ekubone ekubosi yini iyela kuye Jesu ivela enkosini. Ndiyakholwa kuThixo isonamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, kuYesu Kristu nyana wakhe emnye, iNkosi yethu, wakhawula ngomoya, wazalwa, wazalwa intombi uMaria, weva ubunzima phantsi koPontius Pilati, wabethelelwa emnqamlezweni, wafa, wangcwatshwa, wehlela eHadesi, uthe ngomhla wesithathu wabuya wavuka ekufeni, wenyuka waya ezulwini, apho ahleli khona ngasekunene koThixo sewonamandla, mandla onke wonke avele khona asekukhwe abahleli nabana fileyo. Ndiyakholwa kuMoya oyiNgcwele ndihambe ndengcwele kulo lonke ilizwe ubudlelwane baba nakukuxolelwa, kukuxolelwa kwethu, nakukuvuka, kukuvuka komzimba ekufe, nabubomi, nabubomi obunguna phakade, amen. Sithathe leli thuba sibingelele tinceku taNkulunkulu, bomake mfundisi, bobabe, bomake, bo-organizer bonke, bese sibingelela labasha egameni laJesu. Shall we take this opportunity to greet the leadership, the pastors, their spouses, organizers, all leaders, brethren, ladies and gentlemen, in Jesus' name. Asibonge buholini, sibonge kubo organizer naku youth convention kuthi basiphe lithuba lekufakaza emhlanganweni lomkhulu kangaka. May we pass our sincere gratitude to the leadership for affording us an opportunity to come and testify of God's word during this meeting. Praise the Lord. Hallelujah. Ngiyacela ke, isikhathi asisekho. We are now running out of time. Ningibambise ngekuthi nithi amen. I'll request your cooperation by saying amen. Asibonge kakhulu kuNkulunkulu ngetikhulumi lebekatithumile. We are truly grateful to God for the servants that He had sent this weekend. Sibonge lokwekuthi nami lebe ngibabhulele ematolo ngiyathemba ngibabhulele kahle. And I also hope I, as the runner boy, did a good job well done for them. Glory to Jesus. Hallelujah. Phela bekuboshelwe la It was quite a heavy lineup. kuthi tengalo lesihlanu baqalisa umvangeli. On Friday, we began with an evangelist. Lebekakhona wathi vela. Whoever was present can attest. Kwase kubuya kuba nemprofeti Thereafter, we had a prophet in our midst lonikwe lulaka lwasezulwini against evil. who has been given a divine vengeance and anger against evil. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyatibongela kakhulu bazalwane nekwekuthi sifakaza lapha sibe na dokotela wethu babehleta our beloved man of God. And we are grateful to God that as we are preaching amongst us present is Dr. O.B.M. Nhleta, umfundisi wethu esimthandayo. Praise the Lord. Amen. Kwekugcina lokubalulekile. Last but not least, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Siyabonga kakhulu bomake. We're truly grateful to all the mothers in the house. Umntwana ngakhula khula nje umkhanza asadwalile. When a child grows up, he tends to then forget. Kanti bomnabukela umtototisa lapha sowukhohliwe. Yet you were taking care of them, raising them up, and all of a sudden they are forgotten. Lomunye umntwana wenu leniba naye ngilolo kuthiwa nguhusband. You have a bonus of an extra child in a family called the husband. Ba understand bomake nine labanye ngeke understand. The mothers understand, the rest of you will not. Kuthi ngalesiye sikhathi uhamba ubuthabutha losekuselasele lapha ulungisa. And as you follow, you pick up socks here and there as you follow Ngiyabacelela ke behind. bomake I am requesting on behalf of the mothers, bazameni phela. please do something nice for them today. Hallelujah. Hallelujah. Bente njani bazalwane? Do something nice for them. Lilanga leli special labo. It's their special day today. Kube nje ngiyatendela ntsambama bekuligema lethu thine bobabe siyopheka. If I was in charge, I would request all the men to cook tonight. Hallelujah. Hallelujah. Uthi mntwana kethu hlala. And just ask your person, relax, darling, today. Onke malanga kupheka wena. You are always cooking every day. Namhla ligema lami. Today, I am handling the pots. Glory to Jesus. Amen. Hayi bobabe ke abanankinga bangabona ukuthi kuthafu lokuwasha libhodo bajikela lapha eNandos. We men, we don't have problems. When we see the pots are giving us issues, we just go down to KFC. Glory to Jesus. Amen. Bantu abasha anginiva bantu abasha Sha, longasho eceleni kwakho uthi uyasibambelela bantu abasha sha, bantu abasha sha. Occupy till I come. Glory to God. Jesus. Amen. Kule parable lebesiyibuka In the parable that we were studying over the weekend, sengiyaye summarize nje sitothandaza. I'm here to summarize so that we pray. The nobleman is Jesus Christ. Le ndvodza lapha lebeyisemandleni nguJesu ucobo lwakhe. Ayibongwe inkosi. Praise God. Jesu waministerisha Jesus ministered. Wabanjwa wabulawa wangcwatshwa. He was captured, killed, and buried also. Wavuka ngelusuku lwesithathu. And on the third day, he resurrected. Wakhuluma kubafundi bakhe. And then he spoke to his disciples. Wathi into leseyentekile. And he said, "What has taken place, Onke mandla all power lasezulwini in heaven nasemhlabeni and on earth nangaphansi kwemhlaba and under the earth, sekanikwe mine. has been given unto me." Ngalawo mandla By that authority, hambani. Go you. Ukhuluma netisebenti takhe. He was speaking to his servants. The church is his servants. Libandla lakhe tisebenti takhe. Lalela bafundisi, liBhayibheli lithi ubabidele ukuthi ba-equiphe libandla for lemisebenti lemihle. The pastors he has anointed to equip the church for good service. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. The citizens kule parable Letakhamuti ke kule ndzaba le ngumhlaba wonke. Is the world. The minas kule parable Le ndilinga ke kule parable is the gospel of salvation. Livangeli lensindziso. Ngobe sonke sinikwe ngalokulinganako. Because we have all been afforded an equal Kude portion. lonikwe insindziso lenkulu kunalomunye. None has been given a salvation greater than the other. Mawungafakazi ngaJesu ngale yakho insindziso If you do not testify about Jesus pertaining your own embi salvation kwaNkulunkulu before God, kude saba longasibeka there is no reason that you can place before kwekuthi him wehlulwe yini. Of why did you fail? Lo make waseSamaria wakwehlula kanjani? How did the Samaritan woman do better than you? Yena lokwathi kubonwe tono takhe Yet she, after all she had done, wagijima wayedolobheni lakubo she ran back to her hometown wathi buyani nginitshengise nangilongitshele konke. And announced, "Come and see the man who told me everything." Bathi sebafikile And when they arrived to see him, bathi asakholwa ngoba kukhulume wena, they said, "We do not believe because you have said." nathi sitibonele. We have also seen it with our own eyes. Glory to Jesus. Hallelujah. Kukhona labambukela phasi lomake waseSamaria. There are some that look down upon this Samaritan woman. Kodwa makucheliswa bayawutikhandza labanye bethu umchele anawo. However, on the day of reward, some will find themselves with no reward and she will have. Wanyakatisa iSamaria yonke. Because she shook the whole of Samaria. Wathi ngekuthola leyakakhe iminasi After she received her minus, wagijima wamemetela tindzaba talento lanikwe yona. She went about and announced and spoke of what she had been given. Glory to Jesus. Hallelujah. Libandla uNkulunkulu ulinike umsebenzi. God has given the church work. Lo msebenzi lalinike wona, The assignment given to the church, it's a privilege. Ligugu. Ikhona iassignment There are certain assignments lengasiwo umthwalo that is not necessarily a burden, kodwa ilithuba. But it is actually an opportunity. Libandla uNkulunkulu ulinike lithuba. God has given the church an opportunity. LiBhayibheli lithi baprofeti bathi mabayibona lento some years ago The Bible says when the prophets saw this years before, bafisa kuba ingxenye yayo they desired to be a part of that generation baze bendlule emhlabeni. Until they died. Sine nawe sayi-experience. And here we are, you and I, experiencing that moment. Tingelosi tiyahalela The angels desire so much. Uma tinganikwa lithuba empeleni tiyawunikwa ekugcineni kodwa uma tinganikwa lithuba manje tiyamangala uma tikubona uthulile ngaJesu. If they would be given an opportunity, which they will be given eventually, they are shocked when they see how silent you are Ngoba with the wathi gospel. Wathi Johane maka makuthiwa letincwadzi tingavulwa ngubani Because it was heard when John said, "Who shall open these books?" Wakhala. There was a loud cry. Kwathiwa ungakhali. And they were said, "Don't lament." Liwundlu laNkulunkulu The Lamb of God lelabulawa that was sacrificed linqobile. has overcome. Linemandla ekuvula. He has authority to break. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwafakaza tingelosi. Even angels testified. Glory to Jesus. Hallelujah. Sesiyasonga nje bazalwane. As we wrap up, brethren, Libandla the church, uNkulunkulu ulinike umsebenzi. He has given an assignment. Waphindze uNkulunkulu yena luqobo lwakhe And God Himself also wanika tetsembiso gave promises letihambisana nalomsebenzi. That are in line with the assignment. Ligama la Jesu alibonga. Amen. Laba labadzala labakhona la, Those who are old amongst us, labakhula kusete gezi kahle, those who grew up in the days where there was no electricity, kuthi ngekuhalala kube mnyama, when it got dark in the evening, bese bayakuthuma la ekhaya ngoba tindlu tatitinengana, because there were many homes, then they would send you something. Bathi hamba kule ndlu leya uyothatha lutho. And they would say, "Go get something from the other house." Kanti sekuhalele. And now it's dark. Luvalo You nekwesaba. Fear would overcome you. Kepha buyani nibe akubuye munye nje obuye babili masinyane ngoba siyashesha. Can I have two because we are rushing? Kusho ukuthi wena utawumala ekugcineni le. Libandla This is the church temporarily temporarily. bantu labasemhlabeni. These are the people of the world Temporarily. Temporarily. Mine nyalo nje kulesikhashana nginguJesu. Just for this moment, I am Jesus. Ngikhuluma nelibandla. I am speaking to the church. Utawembatha emandla I say power will come upon you uma Moya Ingcwele asefikile. When the Holy Spirit has come. Hlala eJerusalem Tarry in Jerusalem kuze kufike lamandla. Until that power comes upon you. Abuye Jesu athi, And then the same Jesus says, hamba "Then you must go wente abantu bonke and make all people babe bafundzi bami. My disciples." Ngalamanye amagama uthi, In other words, he's saying, hamba "Go wente abantu and make people bangilandzele. To follow me." Uthi ke bukela. Then he says, "Watch out." I am with you. Nginawe ke mina. Glory to Jesus. Ngalesikhathi afakaza, fakaza As he testifies, fakaza ebandla. Share the gospel. Ngesikhathi afakaza bandla, As the church shares the gospel, Jesu wenta ema miracles. Jesus is performing miracles Uconfirma imessage. To attest and confirm the message. Hlalani phasi. Glory. Sizathu bese nihamba netulutulu ndiza nato ema aeroplanes. The reason you are busy with funny things and containers and all of those things, Nifuna timangaliso latingekho khona. it's because you are looking for miracles where there are none. Jesu akawendi ema magic. Jesus does not perform magic. Ema miracles Miracles uwakhungele entsandvweni yakhe. Have been tied to his will. Wathi commit entsandvweni. If you commit yourself to God's will, The miracles will manifest. Then the miracles atawube sayavela ayaphatheka. Glory to Jesus. Amen. Bantu abasha, Young people, hambani go nifakaze ngaJesu. And testify of Jesus. Lokutawenta ungawi ekukholweni. What will make you to stand in the Be faith? busy with Jesus. Phishaneka ngaJesu. Sathane uyabatsandza abantu labangasebenzi. The devil loves idle hands. Sathane uthwele tikhwama letinemsebenzi lomnengi. The devil is carrying bags of too much work to be done. Latikhwameni takhe kunemanga. There are lies in his bag. Latikhwameni takhe kunenzondo. There's hatred in his bag. Uyafuna kuzonda labantu. He wants people to hate each other, Mane ubhizi kakhulu. But he is too busy. Angakhanza umzalwane longenti lutho. If he finds a believer doing nothing, Uthi hayi bonini. he says, "Here's an opportunity." Umzalwane akenti lutho. The believer is doing nothing. Isinto atikhwama. And we have got so much work to do. Ngiyacela ungizondele bazalwane. Please go ahead and hate someone for me. Ngisaya eMerica. I'm going to America. Ngiyoganga khona. I'm going to do more chaos there. Ngeke kwenteke ungafakazi ngaJesu. It is impossible for you not to testify of Uphinde Jesus remain pure. And also remain pure at the same time. Hayi angeke. Can't happen. Khona lo busy ngayo. There must be something we are busy with. Kude losemkhathini. There is no one in between. Glory to Jesus. Hallelujah. Bantu abasha, Young people, go and occupy. Hambani niyosebenza. Go and occupy. Hambani niyosebenza. I was so challenged Ngithole insayeya lenkulu. Learning from the founder, Reverend NBH, Nangifundza nje ngemlando kubabe NBH Bank kwekuthi wabeka lithende eSoweto that he erected a tent in Soweto, kanti kunenkunzi yemthakathi. And in that place there was a chief witch. Makufika lelithende, When the tent was erected, umthakathi wathutha the chief witch had to vacate wayenda hansi emaXhoseni and went further down to the Xhosa kanti nation. ithende malisuka Yet the very same tent he erected liyakhona lela khona was khona. going to the place where he relocated. Malifika le, When it got there, umthakathi wathi ngeke the chief witch said, No. ngingafa kwakha." I can keep on vacating and moving around. Asengiyawuhlola ukuthi le ndoda ingizondani. Let me go and find out why this man hates me so much. Ungilandzelelani? Why does he keep following Kanti me?" inceku yaNkulunkulu ayathi. And the man of God did not know. Yona ithethe indzaba. All he did was take the message. Uthi go ye therefore Kuthi hambani ke and make disciples. nente bafundzi. While you are making disciples, Nisenda abafundzi. I will be confirming the message Mina ngitabe ngifakazela lo mlayeto by miracles and wonders. ngemimangaliso netimanga. Sidalwa indoda leya obey the voice of God. We are born from a man who obeyed the voice of God. Asingabhosti ngeligama. Let us not boast of his good name. Into leyente kwekuthi sikhanze kuthiwa ngazomlandela. What made us to come and find the name Somlandela Akusiko ukuthi besibantfu labenta kahle kunalabanye. Was not because we were necessarily special than others, Kwakulandelwa lifu. But we used to follow a cloud. Bantu abasha, Young people, the prophecy from the man of God, siprofeto esiqhamuka encekwini yaNkulunkulu from time to time, kutsi etikhatsini kuya kuletinye tikhatsi God Almighty Nkulunkulu lucobo lwakhe will raise utawutivusela young people, bantfu labasha, besifazane nebesilisa, men and women, girls, girls, girls. Girls. If the young man does not arise, Nangabe insizwa ayisukumi, arise. Vuka sisi. Lithuba sitanika lekushumayela sengisho mine angibathi labanye bafundisi. I will give you the opportunity to preach. I don't know about other pastors. Ngoba iprophecy ithi kuyawuvuswa besifazane nebesilisa. Because the prophecy says both male and female. Alo ngayikholwa indzaba yakhe. If you don't believe that, it's your own business. Glory to Jesus. Hallelujah. From time to time. Esikhatsini kuya kuletinye tikhatsi. Mine angifika kule nkonzo angimbonanga babe Ben. When I came to this church, I didn't meet Nicholas Bay. But anginankinga mabakhotha bathi ubaba uBhengu. I don't have a problem people quoting, "Ah, Baba Bengu." Nami ngathola nje ingcenye letsite uNkulunkulu wangembulela lesithombe ngalesikhathi amnika le vision ya Africa back to God. I also got just a small revelation of what happened when God gave him the vision, Africa Back to God. Ngabangala such a unique anointing uNkulunkulu lamnika yona. And I was shocked ngibuka lokumangalisa nebukhulu balomsebenzi that Wathi God gave him. uNkulunkulu lento le And God said, "This assignment isengakapheli has not been completed ize yendlule Africa yendlulele ngesheya. Until it exceeds I Africa's boundaries." believe Ngiyakholwa angakabuyi Jesu before Jesus returns, the whole world umhlaba wonke will shake. Usetawutamatama. My God. Young people, Bantu labasha, occupy sebentani till Jesus comes. Aze abuye Jesu. Ngiyabonga mfundisi Mvubu ekuseni. Thank you, Pastor Mvubu, this morning. uNkulunkulu ukusebentisile. God used you indeed. Lokhu lebekanitshela kona umfundisi What the pastor said to me, ngatshelwa kona nami ngikhonta ebandleni lami lengilitsandzako. I was told by God at the church where I used to fellowship. Ngishumayela ngibambe imvuselelo. I was preaching there, I had revivals. Basindziswa abantu. People got saved in multitudes. Base ekhaya labadzala bathi angiyekele imvuselelo ngibuye. And at home, the elders said, "Stop that revival and come back." Bangakefiki Moya Ingcwele wefika kimi. Before they came, the Holy Spirit came to me Wathi batakulandza. And said, "They are coming to fetch you." Mabakulandza ubalalele. When they come to fetch you, listen to them. Ngiko sibese siyamangala ukuthi ungenwe yini wena. That is why we are then amazed when we look at you. Ngoba wena ulidlambedlu inkomo tasenkhaba. Because you are a valley rose, you are everywhere. Awubambeki. You can't be contained. Lugcobo lwasezulwini luhamba nerespect. The anointing of God goes hand in hand with respect. Luhambe nentobeko lemangalisako. It goes with humility. Lento yasezulwini ayivinjelwa. The anointing of heaven cannot be stopped. Wathi kimi ubuye uhlale phasi. And he said to me, "When they fetch you, go and sit down. Nginawe. I am with you." Lokho nje kuphelele. That was enough. He's with me. Kuthi yena unami. That's okay. That was enough. Uyakhiwa. Because you are being molded. Kwakhiwa similo. We are training your character. Kanti wena bese uthi ngekubona uthandazela abantu babili bawe phasi bese uthi angizange umfundisi ngimbona wisa umuntu. When you pray for one, two people, they fall down, you say, "My pastor has never done this thing." Bese uthi uyabanza umfundisi wakho. Then you think your pastor is cold, Kanti kubanza wena. Yet you are the cold one here. Ngoba ngiloyo unikwa Because each and everybody ngekunika kwamoya. Has been afforded as Mangabe wena the giving of uwisa the Holy abantu. Spirit. If you make people to fall, Sivusa abantu thina. We make people to get up. Wena bashaye phasi sibavuse. You will cause them to fall, we'll raise them up. Lento yaNkulunkulu This God business, ayi angeke uyifake esikoteleni. You can't squeeze it into a small container. Labanye baze bafundzisane tilimi. Others even teach each other tongues, Kuthi speak after me. Saying, "Landze, emva kwami." Uyabona ukuthi akusiko lokwasezulwini. And then you see this thing is not from God. Bantu abasha Young people, nasetikolweni even in schools, mabefika batonifundzisa when they come to teach you, wale refuse. Ngoba wakufundza lokho Because if you learn that, awuyuphindza uyithole original. You will never get the authentic. Utawusebenta ngema-fake. You will work using the fake uze ube mdzala ugwele ema-fake. Until you are old and still remain fake. Go ye therefore Hambani ke and make disciples of all nations. Nente tive tonke tibe bafundzi bami. Let the whole world shake. Umhlaba wonke utamatame because of the message from above. Ngenxa yemlayeto oqhamuka Uthi ezulwini. Jesu hambani nishumayele konke lokudaliwe. Jesus says, "Go and preach the gospel to every Uthi living thing," niphilise labagulako. healing the sick. Niphilise labagulako. You must go heal the sick. Uyabona mangabe ngiyothandazela umuntu ogulako. If I go to pray for someone who's sick, Ngithi Jesu I say, "Jesus, usho wena ukuthi siyawubeka tandla you kulabagulako. said in your word we will lay hands on the sick." Njengoba ngiyobeka tandla As I lay my hand, bangaphili if they don't get sick, akusimi. it's not my business. Nguwe. It's you. Uthite wena ngibeke tandla bayawuphila. You said I must lay hands, they will recover. Sengiyakubeka ke mina. I am now laying my hands. Shiyela kuwe. It's now up to you. Faith in Jesus. Kukholwa kuJesu. Faith le unshaken Unshakable faith. by any situation. Kude simo I believe this great God Ngiyamkholwa lo nkulunkulu is a lonemandla. God of impossibilities. Unkulunkulu He wetimangaliso. specializes in miracles. Ungcwephesha ekwenteni timangaliso. Glory to Jesus. Hallelujah. You shall cast out devils. Nitawukhokha emadimoni. You shall cast out devils. Nitawucosha emadimoni. Bantu abasha Young people, ebandleni in your church, akungatholakali kubanza. let it not be cold Nawe uze uthi ngilomfundisi abasishintshele. Until you are also part of those saying, "Change the pastor." Kuyawushintshwa abafundisi kuze kuyovalwa. Pastors will come and other new ones will come and go. Imvuselelo ayikavalelwa la kumfundisi. But revival is not locked up with the pastor. Imvuselelo ivalelwe kuKristu. Revival is locked up in Christ. Wena timatanise naye. You must align with him. Watimatanisa naye As you align with him, uyokhela. Then you get ignited. Njengoba wokhela As you get ignited, uyavutha. Then you shall burn. Glory to Jesus. Hallelujah. Moses akayicelanga inkhatimulo yaNkulunkulu. Moses did not ask for God's glory. Wahlala He just remained naNkulunkulu. with God. Makabuyela kubantu. When he then returned to people, Bantu baphandleka bangamboni. then people saw him radiant and couldn't Hayi behold ngoba him. ucele ucela inkhatimulo. Not because he asked for glory. Uhleti la kunenkhatimulo He khona. just remained where glory was present. Wesuleleka And then he was imparted with glory. ngale With the glory. Jesus. Hallelujah. Bantu labasha Young people, arise vukani, and shine. nichakaze. The glory of God Inkhatimulo yababe nkulunkulu seyifikile. is upon you. Glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Release igrace yemshado. I release grace for Thank you, marriage. Jesus. Hallelujah. Bonke labadzinga umshado, All those who want to get married, uNkulunkulu akabaphe wona may God give it to you uma seba ready. When you are ready. Glory to Jesus. Hallelujah. Nalabadzinga umsebenzi. Anyone who needs a job, We release the grace of healing. We release grace yekuphila. Kuvuleke leminyango levalekile. Let the doors open up. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngifuna ke kuthandaza I now want to pray nebantu labasha with young people labathi i-report enyangeni lethi besingu-3 with those who are saying, our monthly report was saying we are three in the church. Munye uhambile uye esikolweni eSouth Africa. The other one has gone to further their studies in South Sesele Africa. singu-2. Now we are two. Ufuna ube ne ufuna we ube nemahloni. You must be disgraced by such. Umnyaka wonke The whole year, ning-3. You were three in number. Munye uhambile. One has now left, Senisele ning-2. And now you are two. Next month kutawusala wena ureporta abahambele lomunye. Next month, you will report you'll be alone. Kodwa ngifuna kuthandaza nebantfu labasha I want to pray with young people labathi Jesu, who are saying, "Lord Jesus, I partner with you. Ngifuna kubambisana nawe." Ngoba wena ungithumile waphindze wathi utawuhamba nami. Because you have sent me and promised to be with me. Lalabadzala bebasithuma bangasiphekeleteli. The old ones, when they sent us, they didn't come along with us. Basithembisa liswati. They used to promise us a sjambok, Kodwa Jesu usithembise amandla. But Jesus has promised us power Wabuye wasithembisa liqobo lwakhe. And then promised us his very Kuthi presence, ndaba nani that I will be with you always. until the end of the age. Kuze kube sekugcineni Bantu kwetikhathi. labasha Young people, ningesabi. Don't be scared. Uyeta babekhumalo organize utothandaza. As organizer Khumalo comes to pray, Ngifuna usukume mina. I want you to stand up Uthi ngifuna mangibuya convention lelandzelako. And say, when we return, same convention next year, Kube kunebazalwane labawinwe ngimi enkosini. There must be believers that I have won to Jesus. I will pray. Ngitawuthandaza, I will fast. Ngitawuzila, I will study the word. Ngitawufundza I livi, will share my faith bese ngiyafakazela nalabanye with the bantu, unbelievers. Nalabanye I labangakholwa. will share the message Ngitawufakazela of labanye repentance umlayeto to wekuphenduka the lost. kubo bonke labalahlekile. Sukuma ume ngetinyawo If that takho. is you, stand on your feet. Hawu lokhonako sovela ukhona. Someone who is ready God is already bless you. here. God bless you. May the grace of God shine upon you. Musa kaNkulunkulu ehlele Oh, eduze kwakho. hallelujah. Hallelujah. Jesus. Jesus. May the grace of God be upon you. Umusa kaNkulunkulu bese The tikwakho. missionary anointing. Ugcobo lwemissionary. Sesiyathandaza buya Jesus. babekhumalo sitothandaza. Come babe Khumalo to pray. Awu noma kungemamunye lalabanye ba decide ukuhlala sengimdzala ekushumayeleni angiphatheki kabi. Even if it's only one soul. I believe in the word of God. Ngiyalikholwa livi Imbewu laNkulunkulu. lengena phansi The seed that goes into the ground. ihlume When it grows, bese ithela thelo. Then it sprouts and yields fruit. Young people, Young people, arise vukani and shine. niqhakaze. Partner with Jesus. Uhlangabetane na Jesu. You will experience miracles. Utawulambitsa imangaliso. Partner with Jesus Ubambisane in the naNkulunkulu Great Commission. Ku Great Commission. You will experience miracles. Utawulambitsa timangaliso. Mani ngetinyawo takho sithandaze. Stand on your feet so we pray. Lihambile lelo lizwi lisa hamba lona ezozizwe ezozizwe ezikude zilindele zilindele lona ezozizwe ezikude ezikude zilindele lona ezozizwe Siyathandaza awu Nkosi yami siyathandaza. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Injongo yaNkulunkulu bantu abasha kwekuthi umkhathi emandla tikhulu temkhathi tikwati ukuhlakanipha kwaNkulunkulu elibandla, the many-sided wisdom of God. uNkulunkulu is in a program kuthi kulesikhathi lesiphila kuso. Lokuninginingi bekanxusa umfundisi ukuthi nakhona umuntu omusha la phakathi kwethu. Lord, I want to align with the plan. Ndikhona tonke tintfo kodwa I want to align with the plan. Because as I occupy, I align with the plan. Ungasonzela sengiyathandaza. Kune grace le special. Kune grace le special. Kuthi wherever you go, show the manifold wisdom as you occupy. Show the manifold wisdom of God as we go to influence systems. Ngoba uNkulunkulu lapha kubeka khona ukubeka strategically. You are not there by mistake. Kodwa uNkulunkulu ukubeke khona ngoba God wants you to influence ema systems lakhona. Sengiyathandaza egameni likaJesu. Sengiyathandaza kumele umlomo usha manje. In the name of Jesus. Usho kanye nje mfowethu uthi lezo sizwe esikude. Lilizela lamantombazana nebafana. Lilizela these young men and young women who say we are here to display the manifold wisdom of God. Sifuna amandla emkhathi athi kusekhona amandla lamakhulu. Lo mhlaba udisplay amandla kodwa khona amandla lamakhulu. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Woo! Hallelujah. Glory, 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 glory. Woo! Silindele lona, silindele ezo zizwe ezikude silindele. Lalela. Lalela. Awuyuze wathi kuthintwa lekuwe inkulu kangakanani. Nawuhleti nayo phasi. Kodwa phuma nalento. Nakune clinic eceleni kwasekhaya shona khona. Nakunesibhedlela shona khona. Nakugulwa kamakhelwane shona khona. Nakusesikolweni shona khona. And display the manifold wisdom. Hey Nkosi yami, sifuna kuye kuba ne-rearrangement in the atmosphere. Kube khona ukuwako, kube khona ukuphakamako, kube khona iseko letishayikako, kube khona ukukhala phasi, kube khona kwenyukako. Kutawube kungithi laba uthi uNkulunkulu ngihamba nani, uthi bongcwele ngihamba nani, ngisathi kwenu ngilembese ngihamba nani. Phakamisa sandla sakho, phakamisa sandla sakho egameni likaJesu. Siyambo Babe. Angathi noma beningayesulela in the grace. Simane nje nesulele le grace kungaba bafana nathi ntombi namhla egameni lika Jesu. Ngibona nje nesulele special grace. Kuthi ngalesikhathi athi Jesus kube khona igrace lesethi kwakhe. When they shout the name Jesus kunyakatha umkhathi. Oh hallelujah. Buyani bobaba egameni lika Jesu. Thank you Jesus. Yehla moya. Angisho njalo praise him. Kwehla umoya ongcwele.